Hai ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Dakemingna ripengrang, anga na·simangna mingsako uiatna gita namnikbea. Dakemingna anga angni video-o batanggimin salba somaio Grongtaigenma ingipa film-ko coming soon watgipako angaba coming soon dakemingna angni channel-o, angni video-o anga watatachimo. Indakemingna angni coming soon video watgipao bang·a manderang comment ka·emingna sing·atokbeenga. Ia full video-ara basako ong·gen aro basako nakatgen inemingna sing·atokengamo. Maina angade coming soon-ko channel nokgipao permission ra·emingna upload ka·atgipasan ong·ani gimin, angade channel nokgipa ong·jani gimin, na·songnade ia full video-de indakgipa somaio, indakgipa tariko inemingna na·simangna detail-ko rongtale aganatna gita man·jawamo. Uni gimin ango sing·atede maming oltugri ong·aigen. Anga na·simangna comment-oba bang·batanan reply-de ka·chakatengachim. Na·song ma·sina sikenchim ong·ode, anga na·simangna link-ko on·ata, link-o napange nirimbo inemingna aganatachimo comment-oba. Indiba haida comment-o na·simang dake watatako nina gita changjakon mitamrangmo. Aroba angni comment reply ka·ako mitamrang poraie nipiljakonmo. Ian a·selba ong·engakon. Uni gimin na·simang jerangan angon dake sing·atengachim, na·simang angni comment-ko nirimbo mo. Anga na·simangna aganatachim, aro coming soon video-ba anga na·simangna aganata. Mai tariko, mai somaio ong·gen, iakode anga ma·sija inemingna anga coming soon video-ko watani somaioba anga aganatachimo. Indiba na·simang haida video-ko bon·e nijakonmo. Uni a·selsa na·simang ma·sijakon. Uni gimin Grongtaigenma ingipani gimin anga wataton, iakosan agana namnikbea. Uni gimin channel maliksa ma·sigenmo. Ia film-ko kal·gipa maliksa, director-sa ma·sigen. Haida bisongni patrang matchotkujani a·seloba bisong iako watatna gita man·kujaengkonmo. Ode angaba ma·sijamo. Uni gimin na·simang da·ode ma·sigenok ine bebe ra·a. Uni gimin angade channel nokgipa ong·ja aro film-ni nokgipaba ong·ja mo. Uni gimin iakosan agana namnikbea. Na·simang sakantikon video-ko chakchike nianina mitela mo. De, bye bye.